Herkese merhaba arkadaşlar. Ayça bebeğimin yapımına devam ediyorum. Bu videoda kafasının yapımını size anlatacağım. Döner kafa yapıyoruz. Kafası dönebiliyor. Bu videoda sadece kafasının yapımını anlatacağım. Detaylarını, göz işlemeyi, dudağını nasıl işlediğimi hepsini anlatacağım arkadaşlar. Burnunu, kulaklarını dediğim gibi kafasında ne varsa hepsinin size ayrıntılı bir şekilde yapımını göstereceğim. Bebeğimin boyu 33 santim. Bakın detayları çok güzel. Çantamız da var. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız arkadaşlar mutlu olurum. Şimdi kafa yapımına geçeceğim. Hepimize kolay gelsin. İlk iki bölümde bacaklarını ve gövdesini tamamladık, ördük arkadaşlar. Şimdi bu bölümde kafasının yapımını anlatacağım. Yine ten rengi ipimi alıyorum. Tığım 2 milimetre. Sihirli halka içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı yaptım. 6 sık iğne örüyorum. Beş, 6. Halkayı sıkıştıralım. Buraya işaretimizi koyalım. İkinci sırada her bir sık iğneye çift yapacağım. 6 tane çift yapmış olacağım. Arttırıyorum. Sayım 12'ye çıktı. Üçüncü sırada bir tek yapıyorum, bir çift yapıyorum. Her sırada 6 arttırma yapıyoruz. Şimdi bir tek bir çifti toplam 6 defa tekrarlayacağım. Bir tek, bir çift. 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 Sayım 18 oldu. Sihirli halkayı güzelce sıkıştırın arkadaşlar. Şimdi dördüncü sırada 2 tek bir çift yapacağım. 6 defa tekrarlayacağım. 2 tek bir çift. Bunu toplam 6 defa tekrarlayarak 6 kere arttırmış olacağız. 6 defa 2 tek bir çift yaptım. Sayım 24 sık iğneye çıktı. Bu sırada 3 tek yapıyorum. Sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. 3 tek bir çifti toplam 6 kere tekrarlayalım. İşaretimizin olduğu yere kadar. Arttırmalarım bitti. Tamamladım. Sayım 30'a çıktı. Bu sırada tek tek 4 tane örüyorum. Sıradaki sık iğneye çift yapıyorum. 4 tek bir çifti toplam yine 6 defa tekrarlayalım. Tamamladım arttırmalarımı. 4 tek bir çift yaptım. Sayım 36 oldu. Bu sırada 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Çift yapıyorum. 5 tek bir çift yapacağım. Bu sırada da 6 defa tekrarlayacağım. 6 defa 5 tek bir çift yaptım. Sayım 42 sık iğneye çıktı. Bu sırada 6 tek bir çift yapacağım. 6 tek bir çift. Toplam 6 defa yine tekrarlayacağım. 6 tek bir çift yapacağım. 6 tek bir çift yaptım. Sayım 48 sık iğne oldu. Bu sırada 7 tek bir çift yapacağım. 4, 5,
6, 7 tek, bir çift. Bunu toplam 6 defa tekrarlayıp geliyorum. 6 defa 7 tek bir çift yaptım. Sayım 54 sık iğneye çıktı. Son arttırma sırasındayım. Bu sırada da 8 tek bir çift yapacağım. 8 tek bir çift. Bunu 6 defa tekrarlayalım, gelelim arkadaşlar. Arttırmalarım bitti arkadaşlar. En son 8 tek bir çift yaptım. Sayım 60 sık iğneye çıktı. Şimdi 60 sık iğneyi 7 sıra örelim arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan dümdüz 7 sıra 60 sık iğne yapıp geliyorum ben de. 60 sık iğneyi 7 sıra ördüm. Şimdi bu sırada tek tek 17 tane sık iğne yapıyorum. On yedi tane ördüm. Eksiltiyorum. Bir tane sık, iki tane sık iğne yapıyorum. Eksilttim, iki sık iğne yaptım. Eksilttim, iki sık iğne yaptım. Eksilttim. 6 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm. Eksiltiyorum. 2 tane örüyorum. Eksiltiyorum. 2 tane örüyorum. Eksiltiyorum. 17 tane sıra sonuna kadar sık iğne var. Onları örüyorum. Sayım 54 sık iğneye düştü. Şimdi bir sıra 54 sık iğne yapıp geliyorum. 54 sık iğneyi bir sıra ördüm. Bu sırada göz takacağım yerleri belirliyorum. 22 tane burada sık iğne yapıyorum. ...22 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir delik atlayıp yanındakine batıp devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Bir delik atlayıp yanındakine batıyorum. Buradan sayıyorum. Yine 22 tane sık iğne var sıra sonuna kadar. ...22 sık iğnemi ördüm. Sıramı tamamladım. Sayım değişmedi. 54 sık iğne. Şimdi yine 54 sık iğneyi bir sıra öreceğim. Sayımız değişmedi 54 ama şurada 22 sık iğne yaptıktan sonra zincirin içine bir tane 8 sık iğne, zincirin içine bir tane 22 sık iğne şeklinde sık iğnelerimi yapacağım. Yani zincirin içine yapacağım bir tane. Toplam yine 54 sık iğne yapmış olacağım. 54 sık iğne yaptım. Dediğim gibi bakın zincirlerin içine şurada göz yerini belirlemiştik. Zincir çekmiştik. Onların içine birer tane sık iğne yaptım burada. Şurada. Sayımız yine değişmedi. 54 sık iğne yapmış oldum. Bu sırada yanak kısımlarında arttırma yapacağım. Buradan tek tek örüyorum.
Buradan itibaren 17 tane sık iğne ördüm. Şimdi burada peş peşe çift yapacağım 6 defa. Birinci, ikinci çift, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. 6 defa peş peşe çift yaptım. Şimdi arada 8 sık iğne var. 8 sık iğneyi örüyorum. 8 tane ördüm. Yine buradan başlıyorum. 6 tane çift yapacağım. İkinci, üçüncü çift, dördüncü çift, beşinci ve altıncı. 6 tane çift yaptım. Kalan 17 sık iğnemi de sıranın sonuna kadar örüyorum. Bakın göz yerlerini belirledik. Yanaklarında da arttırma yaptım. Şimdi 4 sıra 66 sık iğne örüp geleceğim. Dümdüz öreceğiz arkadaşlar. 4 sıra. 4 sıra 66 sık iğne yaptım arttırmadan sonra. Şimdi göz takacağım. Gözlerim 10 milimetre. Bakın bu sırada zincir çekerek göz yerlerini belirlemiştik. Oralara şuraya gözleri takıyorum. Şimdi bu sırada eksiltme yapacağım. 13 tane sık iğne örüyorum. İki, 13 tane sık iğne ördüm. Bu burada kalıyor. Buradan itibaren bir ör, bir eksilt. 6 defa yapacağım. Bir ör, bir eksilt. 2, bir ör, bir eksilt. 3, bir ör, bir eksilt. 4, bir ör, bir eksilt. 5, bir ör, bir eksilt. 6. 6 defa bir ör, bir eksilt yaptım. Şimdi burada 4 tane tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Şimdi eksilt bir sık iğne yapacağım 6 defa. Eksilt bir sık iğne. Eksilt bir sık iğne. Üçüncüyü yapıyorum. Eksilt bir sık iğne. 3 oldu. Eksilt bir sık iğne. 4 oldu. Eksilt bir sık iğne. 5 oldu. Eksilt bir sık iğne. 6. Şimdi sıra sonuna kadar yine 13 tane sık iğnem var. 13. Sayım 54'e düştü. Şimdiki sıramda 6 defa 7 ör, bir eksilt yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7 ördüm, eksiltiyorum. Bunu toplam 6 defa yapacağız. 7 ör, bir eksilt şeklinde sıranın sonuna kadar tamamlayacağız.
Eksiltmelerimi yaptım. 7 ör 1 eksilt 6 defa yaptım. Şimdi bu sırada yine 6 tane eksiltme yapacağım ama kaydırarak eksiltme yapacağım. Şimdi 3 tane buradan örüyorum. 1 2 3 ördüm, eksiltiyorum. Şimdi 6 tane öreceğim. 2 3 4 5 6 ördüm, eksiltiyorum. 6 ör 1 eksilti 5 defa yapacağım. 2 3 4 5 6 ördüm, eksiltiyorum. 2 oldu. 1 2 3 4 5 6 ördüm, eksilttim. 1 2 3 5 6 ördüm, eksilttim. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 ördüm, eksilttim. Burada 3 tane sık iğnem kaldı. 1 2 3, yine 6 defa eksilttim. Sayım 42'ye düştü. Şimdi bu sırada rutin arttırmamı yapacağım. Yani 6 defa 5 örüp 1 eksilteceğim. 2 3 4 5 ördüm, eksilttim. 5 ör 1 eksilti, toplam 6 defa yapıyoruz. Buraya kadar tamamlıyoruz. Toplam 6 defa 5 ör 1 eksilt yaptım. Bu sırada yine kaydırarak eksilteceğim. 2 tane örüyorum önce. Sonra eksiltiyorum. 2 ör 1 eksilt. Sonra 4 ör 1 eksilt yapacağım. Yine 5 defa yapacağım bunu. 3 4 ördüm, eksilttim. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. 2 oldu. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. 3 oldu. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. 4 oldu. 1 2 3 4 ördüm, eksilttim. Kalan 2 sık iğnemi de ördüm. Yine 6 defa eksiltmiş oldum. Sayım 30'a düştü. Bu arada elyaf yerleştirelim arkadaşlar içine. Elyaf yerleştirdim. Şöyle biraz daha yanaklarına dolgunlaştıralım, yanak kısımlarına. Eşit bir şekilde bakın böyle yüz şekillendirme, yani gerdirme yapmayacağım. O yüzden böyle güzelce eşit bir şekilde yanaklarını, her tarafını dolduralım. Zaten burada eksiltme yaptığım için göz çukuru oluşuyor. Böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Kendiliğinden göz çukuru oluşmuş oluyor. Şimdi bu sırada üç tane tek tek örüyorum. Eksiltiyorum. 3 ör 1 eksilt yapacağım bu sırada. Toplam 6 defa.
3 ör 1 eksilt yapıp geliyorum 6 defa. Tamamladım. 3 ör 1 eksilt yaptım. Sayım 24 sık iğneye düştü. Şimdi bu sırada yine kaydırarak eksiltelim. Yani 2 tane örüyorum. Pardon. 1 tane örüyorum. Eksiltiyorum. Şimdi 2 tane örüyorum. Önce 1 ör 1 eksilti yaptım. Sonra 2 ör 1 eksilti toplam 5 defa yapacağım. 2 ör 1 eksilt. 2 ör 1 eksilt. 2 ör 1 eksilt. 2 ör 1 eksilt. 2 tane ördüm. Eksilttim. 5 tane yapmış oldum. Bir sık iğnem kaldı burada. Onu da yapıp sıramı tamamladım. Sayım 18'e düştü. Şimdi son eksiltme sıramda 4 tane örüp bir tane eksilteceğim. 2 3 4 4 ördüm, eksiltiyorum. 3 defa yapacağım bunu toplam. 2 3 4 ördüm, eksilttim. Son kez. Üç, 4 ördüm. Eksiltiyorum. Sayım 15'e düştü. Şimdi döner kafa yaptığım için içeri girecek kısmı oluşturacağım. Burada önce blodan 15 sık iğne yapalım bu sırada. Arka loplarına batarak 15 sık iğne öreceğim böyle. Bu şekilde 15 sık iğneyi tamamlayıp geliyorum. 15 sık iğneyi bir sıra böyle arka loplarından ördüm. Şimdi 6 sıra daha öreceğim. 5-6 sıra fark etmiyor arkadaşlar. Çok içine gitsin istemiyorum. Çok uzun olmasın içindeki. Yani 6 sıra daha 15 sık iğne yapıp geliyorum ben. Sonra yüz işlemesini yapacağız. 15 sık iğneyi 6 sıra daha ördüm. Burada bir zincir çekip ipimi kestim. Şimdi bunu içeriye ittireceğim. Şöyle şunu daha kısa kesebiliriz. Şöyle açtıralım. Burunu gözün altındaki sıranın üstüne yapacağız. Birazdan göstereceğim. Orada videoda şuraya işlemişim arkadaşlar. Bir alta olacak. Bir alta yaptım. Siz de buraya değil de bu sıraya 2 sık iğne ara vererek işleyebilirsiniz. Birazdan nasıl işlediğimi göstereceğim. Önce burnunu yapalım. Şöyle ten rengi ipi taktım. Buradan girersek biraz zor olabilir arkadaşlar, düğüm atması. Boyundaki o kısma şöyle ona taktırmadan, şuradaki uzun kısma taktırmadan şuraya çıkacağız. Bakın şu gözün altındaki sıraya, şuraya değil de
bir alt sıraya 2 sık iğne ara vererek şu şekilde burnu işleyeceğim. Burada 3-4 tur gidiyorum. Dört tur geçtim. Şimdi saracağım. Hepsini birlikte alarak böyle. Üst üste bindirmeyin arkadaşlar. Sırayla böyle parmağımızdan yardım alarak şimdi gözlerin kenarlarını işleyeceğim. Beyaz ip taktım. Şuradan bir yerden giriyorum. Bakın buraya gözün kenarına şimdi şuraya. Sonra diğer göze geçiyorum. Onun da bu taraftaki aynı noktaya çıkıyorum. Bakın böyle. Sonra diğer gözün yan tarafına çıkıp aynı yere bu şekilde gözümüzü beyazını yapmış olduk. Eğer bunlar kalkıyorsa yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunları burada kesip içeriye alacağım. Şimdi siyah kısımlarını işleyeceğim. Yalnız saçımız turuncu olacağı için böyle kahverengi ip kullanıyorum. Şu kirpiklerini ve kaşlarını bu renkle yapacağım. Şimdi şuradan bir yerden boşluk bir yerden iğnemi geçirdim. Bakın buraya çıkacağım. Beyazın bir sıra altına şöyle 2 sık iğne yan tarafa. Şimdi şuraya. Diğer gözün aynı noktasına.
buraya bakın, bir sıra altına. Burada sık iğneler biraz bu tarafa daha çok şu tarafa kaydığı için iki sık iğneden biraz az yapıyorum. Yani şu mesafeyle aynı olsun arkadaşlar. Bakın beyazdan sonra burada 1,5 gibi var. Burada da 1,5 sık iğne olsun. Şimdi şöyle bir yere çıkıyorum yine. Şimdi burada ipimi kesiyorum. İpimin iki katını ayırıyorum. Yani ortadan ikiye ayırıyorum. Bu 4 katlı bir ip. Alize Cotton Gold. Biraz inceltiyorum. Kaş yerlerini belirledim. Bakın. Şuradan 1, 2, 3 sıra üstüne. Gözüm böyle tam ortası değil, tam ucu değil. Şuraya arkadaşlar. Bakın buradan 2 sık iğne bu tarafa. Diğerini de bakın şu gözün üstüne işlediğim kahverengiden 2 sık iğne bu tarafa. Yani böyle hafif yanına doğru, tam ortasına değil, tam buraya da değil. Arasında 9 tane sık iğne var. Şimdi buradan yine giriyorum. İpin katını ayırmıştım. Buradan en kolay nereye girerim arkadaşlar? Şimdi kaşın bir ucu burada, bir ucu 4 sık iğne sağ tarafa, bir alt sıraya olacak. Oraya çıkıyorum önce. Bakın böyle 4 sık iğne ara vererek diğer kaşa çıkabiliriz ya da bu gözü yapıp sonra diğer tarafa çıkacağım arkadaşlar. Şimdi gözün kahverengi işlediğimiz yerin aynı noktasına çıkıyorum. Buradan şuraya çıkacağım. Bakın bu kahverengi noktanın bir sıra üstüne. Şimdi diğer göze geçiyorum. Bakın böyle. Diğer gözünde şunun hizasına çıkıp kaş işaretlediğim yere çıkıyorum. İki, 4 sık iğne ara verdim. Bir sıra altına. Şimdi şuraya çıkıyorum. Bakın gözlerimiz bitti. Şimdi aynı şekilde burada bunları düğümleyeceğim ve içeri alacağım. Beyazı yaptığım gibi düğümleyip içeri alıyorum. Şimdi dudağını işleyeceğim. Şöyle pembe, açık pembe bir ip taktım arkadaşlar. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bu Gazzal Baby Cotton'un toz pembesi. İstediğiniz marka ve renk olabilir. Şimdi buradan bakın, burnun altından bir iki sıra altına şuraya dudağın üst kısmını işleyeceğim. Yine buradan şöyle çıkıyorum arkadaşlar şuraya. Biraz iğnem kısa. Bakın buraya. Şimdi bu tarafa tekrar iğnemi çıkardım. Bir sık iğne sağ tarafa,
Yani 4 sık iğne ara vereceğim arkadaşlar. Şöyle şuraya da bir çizgi yapacağım. Biraz farklı bir dudak işleyeceğiz. Bir sık iğne de bu tarafa geçtim. Şimdi tekrar bu tarafa. Bakın şu şekilde bir çerçeve çizdim. Şimdi buradan şu iki ipi alıyorum. Saracağım. İki oldu. 3 kere dolamış oldum buraya. Şimdi ortadaki şu iki ipi birlikte saracağım. İsterseniz köylü kızının dudağından yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benziyor. Sadece sarış şekli biraz daha farklı. İpleri üst üste bindirmeden bu şekilde saracağız. Acele etmeden. Üstteki parçaya da 3 kere sarmış oldum. Şimdi üçüncüyü sardım. Bakın. Şimdi yandaki bu iki parçaya dolayacağım. Bu dudak şeklinde şu yanlarıyla ortası aynı kalınlıkta oluyor. Diğerinde şu yanlar biraz daha ince oluyor. O da güzel oluyor arkadaşlar. Bunu göstermek istedim size. Burada hepsi eşit oluyor. Bir kere daha yapacağım. Bakın böyle. Şimdi hatta bir kere daha dolayabilirim. Şimdi şuradan bakın dudağın hemen bu noktasına batıyorum. Ortadaki iki sık iğneyi alacağım. Şuraya çıkmıyorum arkadaşlar. Bakın buraya çıkmıyorum. Şuraya çıkacağım ve iki sık iğneyi alacağım. Şu iki sık iğneyi. Buraya da iki kere doluyorum.
Bunları da düğümleyip içeri alacağım arkadaşlar. Kulaklarını yapacağız. Kulaklarının yerini işaretledim ben arkadaşlar. Bakın nereye iğne taktım. Şu gözün kenarından, bakın gözün kenarından sayıyorum. Şu arttırma sırası, arttırma yaptığım sıra, bir üstündeki sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne saydım. Buraya işaretimi koydum. Sonra aşağıya doğru 3 sık iğne ara verip ikinci işaretimi koydum. Diğer gözde de aynı şekilde bakın buradan 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne sayıp buraya işaretimi koydum. 3 sık iğne ara verip aşağıya işaretimi koydum. Böyle iğneye 1 metreden biraz fazla ip taktım. Şuradan bir yerden gireceğim. Bakın önce bu taraftaki kulağı yapıyorum. Alt noktaya çıkacağım. Bunları çıkaralım. Üç sıra üstüne işaretimizi koymuştuk. Bakın buradan böyle 2 tur geçeceğim. Şimdi bu iğneden çıkarıyorum ipimi. Tığ ile devam edeceğim. Tığımı aldım. Buradan iplerin arasından buraya sık iğne yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bu boşluğun içine 6 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, şöyle biraz sıkıştıralım. 4, 5. Eğer sığmıyorsa 5 de olur arkadaşlar. Ben 6 tane sığdırdım. Burada sıkıştırıp bir zincir çekiyorum. Bu iple 2 kulağı da yapacağım. İğne takıyorum. Burada bakın iğneyi, ipi geçirdiğimiz noktaya iğne ile geçiş yapıyorum. İlk başlangıç yerine çıkıp düğümleyeceğim. Yani bu iki ipi düğümleyip diğer buralarda yaptığım gibi gözünü işlerken yaptığım şekilde düğümleyip içeri alacağım. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bir kere daha sıkı bir şekilde içeri gidiyor zaten. Şimdi diğer kulağı sadece başlangıcı farklı olacak diğer kulağın. Bunu iğneyi buradan buraya geçirip şöyle sardık. İğneyi önce buraya çıkardım. Şimdi iğneyi önce şuraya çıkaracağım. Bakın böyle çevirdim. Aynı noktaya çıkalım. Böyle saracağız. 2 tur geçelim. İğneyi çıkarıyorum. Bakın ipimiz yukarıda olduğu için şöyle başlayacağım. Yine aynı şekilde burada bir zincir çekiyorum. 6 sık iğne yapacağım. Aynı şekilde 6 sık iğne yapıp buradan ipi buraya çıkarıp gizleyeceğim arkadaşlar.
Bunu da buradan buraya alıp gizleyelim.